Bankundi na Kristo, mbote ya beto, beto zola kubanda kilokolo ya beto na nkumbu ya Tata, ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Beto ke yimba nzimbu ya na kintwadi numéro 212. Kibuku kaka mosi na mvutukulu. Luyizeno twabundana, ye mbazi za dise. Ye zunda dia banunga mpe, tuyimbila babo. Mwana Nzambi mvuluzi, watuzola, watufwila, vana kulunsi. Aleluya, aleluya, amen. Beto ke kusambila. Nzambi, Tata ya beto na mazulu, beto me tonda diaka na nge na ntangu yayi yina nge me pesa na beto na kufinama na ntadisi ya nge. Beto ni mavanga ya maboko ya nge, beto zola kubumbidila nkumbu ya nge na kilokolo yayi. Bisika nyonso yina ba ya nge me yonzama, Tata Nzambi, nge me zaba, ni kuna kwiza kuwumunina na zulu ya beto, samu ti kizingu ya beto, Tata Nzambi, kutomoswa na nzila ya mambu ya nge. Bieka beto na kidika, nge ke Nzambi ya kidika, na nkumbu ya Yesu. Amen. Bankundi na Kristo, beto me zaba mambu ya Nzambi ke na kuzonza, kana si beto zonza ke beto kele na masumu ve, beto kele na kukivuna beto mosi. Ni kuna beto fwana kufinama mpe na ntadisi ya Nzambi, na kutuba imbi ya beto na ntadisi ya yandi. Ni kuna mpe Nzambi yina ikele Nzambi ya zola, Nzambi ya lemvo, lenda kulemvokila beto na kusukula beto na imbi ya beto nyonso. Ni kuna bika ti kisika yina nge ikele, finama na ntadisi ya Nzambi ya nge. Ni kuna na yina beto ke na kufinama na ntadisi ya Nzambi, beto ke baka kaka kibuku mosi ya nkunga na kulomba na Yesu Kristo yandi kuvedisa beto. Bwe Yesu kula ntima mi, mengama Yesu kaka. Bwe yivuka mu yela ko, mengama Yesu kaka. Zinzungu beni zamana vedisa mitima mia ndombe, mengama Yesu kaka. Nzambi lemvokila babana ya nge, Nzambi lemvokila dibundu ya nge, Nzambi lemvokila. Bika ti menga ya nge yina kumwanganaka na dikulusi ya kwiza kuvedisa beto na kilokolo yayi. Bika ti nge mosi kuvwa mvimba na kati na bantima ya beto, nkumbu ya nge kukemboswa. Amen. Batata na bamama, yayi ni ntangu yina beto zola kuwa mambu ya Nzambi. Beto ke kupesa kifulu na tata Pasteur Patrice Miakayizila me tekila, beto zola baka nkunga samu na kukubika kisielo ya Nzambi. Mambu mandi katuvana, mambu mena kedika, awonso, wonso una wanga, una toma zaya mo, yandi una mona Nzambi, Yesu mpe i mvuluzi. Yimbilanga, yimbilanga, Nzambi utuzolele. Bankundi na Kristo Yesu, mbote ya beno. Beto kele kilumbu ya lumingu, kilumbu yina dibundu ke na sanisina nkumbu ya Mfumu ya Yesu Kristo ina me kufuluka. Tekila beto kukota na ngudi ya diambu, beto ke kusambila fioti. Nzambi Tata ya beto na mazulu, beto bau yayi na kilumbu yayi ina beto me kutambula kaka na nlemvo ya nge. Bika mfulukulu ya nge kuvanda kidimbu ya nouveau départ to mbatukulu ya bamambu nyonso na kizingu ya beto, na nkumbu ya Yesu beto me kulomba mutindu ina. Amen. Beto ke kuzwa ba Biblia ya beto, na beto ke kutanga mambu ina kele na Luka, kikapu ya 24, beto ke kubanda ntangulu na kibuku ya 1, na beto ke kusukisa na ina ya 12. Kana beto me kutala, bika beto kutanga na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Na suka-suka ya kilumbu ya lumingu, bakento kwendaka na ndiamu mpe nataka mafuta ya nsunga ya mbote ina ba kubikaka. Bau talaka ti ba vindumunaka ditadi ina vwandaka kanga mwelo ya ndiamu. Bau kotaka na ndiamu, kasi bau talaka ve nzutu ya Mfumu Yesu. Mutindu bau vandaka na maketiketi, babakala zole yina vwataka bilele ya kulezima talanaka na ntwala ya bau. Bau kumaka na boma mpe vwandaka tala kaka na ntoto. Babakala ina zabisaka bau: Samu na inki beno ke na kusosa muntu ya moyo kati na bantu ya kufwa? Yandi kele awa ve, kasi yandi me vumbuka na lufwa. Beno bambuka moyo na mambu yina yandi zabisaka beno ntangu yandi vwandaka ntete na Galilée. Ba fwana kuyekola Mwana ya Muntu. Ba ke koma yandi na kulunsi, mpe yandi ke vumbuka na lufwa na kilumbu ya tatu. Na yina bau bambukaka moyo na mambu yina Yesu tubaka. Bau bikaka ndiamu mpe kwendaka zabisa mambu nyonso yina na bantumwa 11 mpe na bilandi nyonso ya nkaka. Ya vwandaka Malia ya mbanza Madala, Zane, mpe Malia mama ya Zaki. Bakento ya nkaka yina vwandaka na bau zabisaka mpe mutindu mosi na sika ya bantumwa. Bantumwa kanisaka ti mambu yina bakento vandiki tuba vwandaka mambu ya buzoba, mpe bau kwikilaka yau ve. Kasi Piele telamaka mpe kimaka mbangu na ndiamu. Yandi kondamaka mpe talaka kaka bilele, bitende ya lele. Na manima, yandi vutukaka na inzo ya yandi, mpe yitukaka mingi na mambu yina salamaka. Amen. Intu ya diambu ina mukanda ya ndandulu ya mambu ya dibundu ya beto ya nsamu ya mbote na Kongo me kupesa beto, yau ikele bampasi na mfulukulu ya Mfumu Yesu. Mambu beto me kutanga ke na kuzonzila beto diambu ya mfulukulu ya Yesu Kristo. Na kati ya diambu yayi ya lufwa to ya mpasi na mfulukulu ya Yesu Kristo, beto me kuzaba mutindu beto ke na kifu. Kana muntu me kufwa, beto ke kwenda kukubika banzutu na manima, beto ke kwenda na kukunda. Mais kwaku kifu ya bau me kusala nti ba kwenda kukubika yau na manima ya nzikulu ya Yesu Kristo. Ni kilumbu yina ba me kusola, ni kilumbu ya ntete ya lumingu. Alors, kilumbu ya ntete ya lumingu yina ni kilumbu yina ba me kukwenda na ndiamu. Alors, yina ba ke na kukwenda na ndiamu, ba ke na kati ya mayindu. Nani ke kunengomonina beto ditadi? Alors, na kati ya ndongolo ya beto ya kilumbu yayi, beto ke kutala bamambu iya. Diambu ya ntete, beto ke kubangula babidimbu yina ya mfulukulu ya Yesu Kristo. Ya nzole, beto ke kuzonzila bamama yina me kukwenda na ndiamu. Ya tatu, beto ke kuzonzila yina lenda kukwiza, yina bamilongoki to baminkwikisi kele na mpasi. Na mansukina, beto ke kutala yina kele ntumunu ya bantumwa yina kele mbangi ya mfulukulu ya Yesu Kristo. Na kati ya mambu yayi, beto fwana kusimba diambu ya ntete, bidimbu yina ke na kulakisa nti Yesu me kufuluka. Bidimbu kele mingi. Bidimbu kele mingi. Mais kidimbu ya ntete ke na kutalana kuna ya kele nti ndiamu ya Yesu vandiki mwasi, kima mosi vandiki ve, ya vandiki vide. Ya kele diambu yina ke na kulakisa nti Yesu kele diaka ve. Alors, nzutu ya Yesu Kristo, ba zolaka mpe kuyiba yau ve, samu nti yina ba kutulaka yandi na ndiamu, ba kutulaka ditadi, ba kuzwaka bamambu nyonso, ba précaution nyonso yina fwana kusala nti ba kuyiba nzutu yina ve. Bambulumbulu vandiki kuvingila ndiamu. Alors kana mpe ya vandiki ba kudéplacer ke yau, yina diambu ya mfulukulu me kwiza kubwa, Bayudayo na bisi Loma zwelaka même kunata nzutu ya Yesu na kutambula na yawu na balabala samu na kulakisa nti yandi yayi. Mais Yesu vandiki diaka ve. Diambu, kidimbu ya nzole, babantu mingi me kutala Yesu Kristo na manima ya mfulukulu ya yandi. Bibila ke na kuzonzila na babantu nkama yina ke me kutala yandi. Diambu ya tatu. Diambu ya tatu. Alors, na manima ya mfulukulu ya Yesu, beto me kutala kimangu ya nene. Bamilongoki yina vandiki na boma mingi, yina Yesu me kufwa, yina me kwenda kubumbama, alors ba me kukuma na kibakala ya kupesa banzutu ya bawu, ya kusamuna samu ya mpulusu ya Yesu Kristo nti Yesu me kufuluka. Lo diambu ya nkaka yina me kulanda kuna, mfulukulu ya Yesu Kristo ya kele kidimbu yina ke kulakisa nti Yesu vandiki na makedika Nzambi yina me kukuma muntu. Alors ya zola kuzonza nti lufwa kele na ngolo ve na kizingu ya bayina ke kulekilaka Tata Nzambi moyo. Tata Nzambi ke na lulendo. Ni yandi zola kubasisa beto na bandiamu yina beto kukotaka, bandiamu ya boma, bandiamu ya kondwa kiminu, bandiamu nyonso yina beto kukotaka. Yesu na mfulukulu ya yandi, yandi zola kubasisa beto na kati ya bandiamu yina. Bakento yina ba ke na kuzonzila kwaku kele bambangi ya mfulukulu ya Yesu Kristo, ba ke na kuzonzila Marie, mwisi Magdala, yandi yina vandiki mosi na bakento yina Yesu kunyakisaka, kusadisaka. Ya zola kuzonza nti bayina nyonso me kutambula nlemvo na kizingu ya bawu, na kusaduswa, na kutambula lusadusu na Tata Nzambi, ba ke na mbindumunu ya kusadila Yesu Kristo. Kento ya nzole ya kele Salome to Marie ya nkaka, la femme de Cléopas to kento ya Cléopas, yandi yina mpe, yandi vandiki kibusi ya Marie to sœur, kibusi ya Marie, ngudi ya Yesu Kristo. Ya zola kuzonza nti bayina nyonso kele na kati mpe ya dikanda ya Yesu Kristo. Kana bayankaka me kumanga Yesu Kristo, bawu fwana kumanga Yesu Kristo ve. Na kento ya tatu ni kento ya Zebedai, yina mpe vandiki mama ya kisielo ya Nzambi Jacques na Jean. Alors, ya zola kuzonza na beto nti bayina nyonso kele na kati ya dikanda yina nti ya kele mpe na bisielo ya Nzambi, ba fwana kuvanda na mbindumunu ya kusadila Yesu Kristo. Alors, inki ke kukumaka yina babisielo ya Nzambi ke kukumaka na mpasi? O na ntangu ya mpasi mutindu bamama yayi yina ba ke na kukwenda ntangu ya mpasi. Alors, Nzambi me kusala diambu ya nene, yandi me kuningisa ntoto. Yina ntoto me kuningana, babima nyonso ke kukatuka na bifulu yina. Ditadi yina mpe vandiki na zulu na mwelo ya ndiamu me kukatuka. Alors, maketiketi ya bakento me kukatuka. Nzambi me kuyidika kidimbu na kimangu. Na beto mpe, kana beto ke na diambu, alors Nzambi ke na lulendo ya kuyidika yina ya ngitukulu na nkembo yayi ya résurrection ya pasa samu beto kukatuka na ba problème yina ke na kukwamisa beto. Nzambi me kufidisa mbazi yina me kwiza kukatula tadi, yandi me kuvanda na zulu ya ditadi. Ditadi lenda kureprésenter bampasi ya beto yina ke na kuempêcher beto na kukuma na kifulu yina beto zola kukuma, to na kulungisa miangu yina beto ke na yawu. Ni kuna na kilokola yayi, Yesu Kristo ke na kuzonza na beto nti beto kulekila yandi meno na lulendo, lufwa kena diaka na lulendo na banzutu ya beto ve, na kizingu ya beto ve. Bamitantu ya Yesu Kristo, ba chrétiens, bamitantu ya ba chrétiens kutelamaka, kuninganaka, samu nti diambu ya ngitukulu kuyilamaka. Alors yina mbasi me kukwiza kubwabana bakento, ya me kuzonza na yandi: Samu na inki beno ke na kusosa yina kele moyo na kati ya bayina ke ya kufwa? Alors Yesu kele moyo, Yesu kele moyo, yandi kele ya kufwa ve. Alors kana nge kele nkwa Kristo, nge fwana kuleka kiminu nti Yesu kele moyo. Alors yina beto me kuleka kiminu nti Yesu kele moyo, mission yina ba me kupesa na beto na kukwenda kusamuna samu ya mpulusu na babantu nyonso, kukwenda kusamuna. Mais yina mbasi me kuzonza ti beno kubambuka moyo yina mu kuzonzaka na beno. Alors mbwabani yina fwana kuvanda na Galilée. Na Galilée na kifulu yina beto kubandaka, Yesu bandaka kisalu ya yandi. Alors yandi zola na manima ya mfulukulu ya yandi mpe, yandi kuvutuka kuna na kulongisa bawu, même si ba kumangaka yandi, mais Yesu me kukwenda samu ba kuleka kiminu. Babantu mingi me kumanga Yesu Kristo, mais Yesu me kumanga bawu ve, yandi ke kuvutuka, yandi ke kuvutuka. Bamambu mingi mpe, babantu mingi mpe kukimaka dibundu, ba kukwendaka ya bawu. Mais fête ya Pâques ya kele mutindu fête yina beto fwana kuvutuka na kifulu yina beto kubwabanaka na Yesu Kristo. Beto kufuluka na ya ke fête yina mpe ke na kureprésenter nti ya ke fête yina ya luwawanu ya malu-malu kati-kati na babana ya bantu. Alors bika Nzambi, Nzambi yina me kusila beto nlemvo na ntangu yayi ya mpasi na kupesa beto bweso yina ya kulutisa nkembo yayi ya Pâques na bayinzo ya beto, kintwadi na makanda ya beto, beto fwana kubambuka moyo nti na kilokola yayi. Bamama kele bayina me kwenda kunata nsangu ya mbote. Même si kimbangi ya bakento vandiki na ntangu yina na lulendo ve, mais bawu me kwenda kusamuna samu ya mpulusu. Mais yina beto me kutanga, bakento kukotaka tii na ndiamu, mais Pierre yina me kukwiza, yandi me kuguetter kaka na kati, yandi me kukota na kati ve, samu yandi vandiki na bomo, yina yandi me kukwenda mpe, yandi me kukwenda na inzo ya yandi. Mais bakento na manima ya kutala, ba me kwenda kusamuna samu ya mpulusu. Alors nge mama, nge tata, yina kele kwaku, na kilokola yayi, na manima ya kuwa samu ya mpulusu ya Yesu Kristo, kubumba yawu ve, kwenda zonzela yawu, Yesu me kufuluka, Yesu me kufuluka, Yesu kele moyo, samu inza nyonso kuvuluswa. Bika Nzambi kusakumuna mambu ya yandi, Nzambi kusakumuna beto na kulungisa kitezo ya ntumunu yina Yesu me kupesa na beto na manima ya mukembo yayi. Amen. Yandi kaka lenda sadisa. Beto me kwiza kuwa mambu ya Nzambi. Ni kuna mu zola lomba na muntu muntu kisika yina yandi kele, beto zola kota na lusambulu. Nge mpe kisika nge kele, sambila. Mambu ya nge Tata Nzambi me kwiza kulongwa, beto me tambula yawu. Ni kuna Mfumu na kilokola yayi, bika ti ya nata beto na kukangama na nge. Ya nata beto na kutatama na kudiata kintwadi na nge. Nge Yesu, yina kundimaka lufwa ya nsoni na kwiza kukula beto. Oui, Nzambi. Ngizulu ya nge, lufwa ya nge, ya pesa diaka beto na kiminu ya beto kuzwa diaka mianzi, Tata Nzambi, samu ti kinzambi ya beto kuvanda ya kusikila na nge. O Nzambi, beto me zola kuyekola mpe na nge diambu yayi ya kimbevo ya COVID-19, yina me kumwangana na insi ya mvimba, kaka ni nge kele nganga. Kaka ni nge muntu ikele nzonzi, kaka ni nge muntu le zaba kuyidika ina ya kufwanakana samu na babana ya nge. Nzambi, kiminu na kivuvu ke nge kele na beto kintwadi. Mpe nge ke zaba kukotisa kiyenge ya nge na kati-kati na bantima ya beto. Bieka beto longo, nge Nzambi kele Nzambi ya longo, na nkumbu ya Yesu. Amen. Na ntangu yayi, batata na bamama, tekila beto kuluta na ndambu ya zole, na yina me kutadila meza ya Mfumu, beto zola kuzabisa na beno na kukubika yina me kulunga samu na ntangu yayi, kukubika dipa, kukubika mpe vinya, samu ti kintwadi na beno, beto zola mpe kuvanda kusala yawu kintwadi na beno muntu ke na kati na inzo, kintwadi mpe na célébrant ni tata Pasteur Patrice Miakayizila. Ni kuna kubama, kuvanda diaka ve ntela ntela, mais vanda ya kufonga, vanda ya kukubama na kilokola yayi. Nzambi kusakumuna beno kisika yina beno ikele. Yavana moyo ami, yatengola menga vansi. Mu futa nkanu miaku ye mu kuvulusa. Bia bionsono yayekula, inki umvutula? Nlemvo na kiyenge yina me kukatuka na Tata ya beto Nzambi, mpe na Yesu Kristo Mvuluzi ya beto, kuvanda na beno. Amen. Na ntangu yina beto zola kuvanda na meza ya Mfumu, bika beto kuyindula mpe kukiyinimisa na ntadisi ya Nzambi ya nlongo, na kutanga mambu ya yandi na mukanda ya Yoane, kikapu ya 6, kibuku ya 67. Yesu kuzonzaka na milongoki 12: Beno mpe, beno zola kukwenda ya beno? Ya kele kiuvu yina Yesu ke na kupesa na nge na munu na kilokola yayi. Mvutu ya milongoki 12 na inwa ya Simon Pierre vandiki: Mfumu, na nani beto ke kukwenda? Nge kele na mambu ya moyo ya imvu na imvu. Na kilokola yayi, nge na munu, na ntadisi ya Nzambi, beto fwana kupesa mvutu, na wapi mvutu nge me kupesa na kiuvu yina ya Yesu Kristo? Kwa Nzambi finama, ifinama. Vo ikulunsi mpe dia mfidila o nkunga, nkunga yembila Kwa Nzambi finama, kwa Nzambi finama, ye finama. Yina me kubokila beto kele nlongo, beto mpe beto kufwana kuvanda babantu ya nlongo. Yindula na ntima ya nge na beto ke kusambila. Nzambi, Tata ya beto na mazulu, tambula matondo ya ntima ya beto, samu na kilokola yayi nge me kupesa na beto na kuvanda kintwadi na mosi mosi na meza yayi. O bika Tata Nzambi, nge kubieka beto nlongo. Bika nge kusukula beto na menga ya nge, samu nkumbu ya nge kukemboswa na ya kuzituswa. Amen. Na kilokola yayi, beto zola kuwa mambu ya nsilulu ya Nzambi, samu na bayina me kunyongoloka na masumu ya bawu. Samu nti beno me kudila, munu mpe mu me kuwa. Mu kele Nzambi yina ke kulemvokelaka masumu ya beno, na mu ke kubambukila yawu diaka moyo ve. Bika luzolo ya Tata Nzambi kuvangama na mosi mosi na beto. Amen. Na kilokola yayi, bika beto kuwa mambu ya Tata Nzambi to ya Yesu Kristo samu na nlekolo. Ya kieleka, ndongosolo yina mu kuzwaka na sika ya Mfumu, mpe yina mu zabisaka beno kele mutindu yayi. Na mpimpa ya kilumbu yina ba yekulaka Mfumu Yesu, yandi bakaka dimpa, mpe na manima ya kutonda Nzambi, yandi bukunaka yawu mpe kutubaka: Yayi ni nzutu ya munu yina mu ke na kupesa samu na beno. Beno sala mutindu yayi samu na kubambukila munu moyo. Mutindu mosi mpe, na manima ya kudia, yandi bakaka mbungu, mpe tubaka: Mbungu yayi kele ngwisani ya malumalu yina me salama na menga ya munu. Konso ntangu yina beno ke kunwa yawu, beno sala mutindu yayi samu na kubambukila munu moyo. Ya kieleka, konso ntangu yina beno ke kudia dimpa to kunwa mbungu yina, beno ke zabisa nsangu ya lufwa ya Mfumu tii ntangu yandi ke kuvutuka. Bika beto kutelama na bifulu yina beto ikele, na beto ke kusambila. Nzambi Tata ya beto na mazulu, beto zola kutonda nge samu na nlemvo yina nge me kulakisa beto na kuvanda na kifulu yayi. Na ntangu yayi, Tata Nzambi, yina beto zola kudia, yina beto zola kunwa, beto zola nsi Mpungu Tulendo. Yayi maboko ya beto me kukubika, nge kubieka yawu longo. Samu beto kudia, na beto kunwa mutindu kele ntumunu ya nge. Kivuvu ya beto ikele nsi nge me kubieka meza yayi. Ni kuna na kintwadi beto ke kusambila mutindu Mfumu ya beto Yesu kulongisaka beto. Tata ya beto yina kele na mazulu, bika nkumbu ya nge kuvwanda ya nlongo. Bika kimfumu ya nge kukwiza, mpe luzolo ya nge kusalama na ntoto mutindu yawu kele kusalama na mazulu. Pesa beto bubu yayi madia yina me kufwanana. Lemvokila beto imbi yina beto me sala, mutindu beto mpe ke lemvokilaka bayina ke salaka beto imbi. Kubika beto ve na kubwa na ntontolo, kansi katula beto na maboko ya mfumu ya imbi. Samu ti kimfumu, lulendo, mpe nkembo kele ya nge, bwabu na bayimvu na bayimvu. Ameni. Kaka ya kutelama, beto ke kuyimbila nkunga ya 181 na recueil Kintwadi. O Yesu Mwana Nzambi, wafwa va ntimu beto, walungwa kwa mabeni, wayokwa zo mwa kwaku, wavwata nkanu mieto, wakosa mbienga mfwilu, do utuvana yenge. Amen. Dimpa ina beto ke kubukunaka ya kele kintwadi na nzoto ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Mbungu ya lusakumunu ina beto ke kuvutulaka matondo ke kintwadi na menga ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Beno kubaka mpe beno kudia, yayi kele nzoto ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Beno kubaka mpe beno kunwa, yayi kele menga ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Yavana moyo ame, yatengola menga va nsi. Mu futa nkanu miaku ye mu kuvulusa o bia bionso, bia bionsono. yayi kola, e nke ovotola, o bia bionso, bia bionsono yayi kola, e nke ovotola. Yesu zabisaka na bawu mu kele dimpa ina ke pesaka luzingu. Muntu ina ke kwiza na sika ya munu ke vanda diaka ve na nsatu. Pe muntu ina ke kwikila munu ke vanda diaka na nsatu ya maza ve. Meza me kukubama, beno kukwiza na beno kudia. Ina ni luzolo ya Yesu Kristo. Amen. Ina beto ke na kutatamana kuyimbila nkunga ya 178 na recueil Kintwadi, beto ke kubaka meza ya Mfumu na bifulu ina beto ikele. Ya sisa nsi ya zulu, ye kiandu kia nzitusu mpe. Mu kala nkundi yaku ye tambula ya mbi, o bia bionso, bionsono yayi kola, e nke ovotola, o bia bionso, bia bionsono yayi kola, e nke ovotola. Beto nyonso ke kutelama na beto ke kutuba kibuku ya mambu ya Nzambi, ina kele na nkanda ya ntete ya Yoane, kikapu ya 5, kibuku ya 12. Ina kele na Mwana kele na moyo. Ina kele na Mwana ya Nzambi ve kele na moyo ve. Amen. Na beto ke kusambila samu na kutonda Nzambi na ina yandi me kuyidika kati-kati na beto. Matondo Tata Nzambi, na nlemvo ya nge ina me kusala nti na kilokola yayi beto kuvanda kintwadi na meza ya nge. O matondo samu nti mambu ya nge me kuzonza: Mu kele na beno bantangu nyonso. Ba inzo ya beto, kifulu beto ikele, nge ke na kutala beto, nge ke na beto kintwadi. Alors bika nkembo, masika kuvutuka na nge, samu nti nge kele Nzambi ya zola. Na nkumbu ya Yesu, Mfumu na Mvulusi, beto me kulomba mutindu ina. Amen. Bampangi na Kristo, beto kele na kukwenda malembe malembe samu na kumanisa kilokola ya beto. Mais tekila, beto ke kuyimba nzimbu ina ikele na cantique Kintwadi numéro 523, na manima tata pasteur Edouard Mukala ke kwiza samu na diambu ya nsiamusunu, mpe kulomba lusakumunu ya Tata Nzambi na zulu ya nkangu ya yandi. Beto ke kutelama beto nyonso. Wiza nto wa tusakumuna, kunga kiese tuzaikisa, kunga mosi wasanisina, muna dizulu wayimbulwa. Nzolele Yesu tonda Nzambi, nzolele Yesu ntanini, yandi nto atusakumunu. Bampangi na Kristo Yesu, beto me kufinama na kumanisa kilokola ya beto. Kansi tekila beto kuwa mambu ya lusiamusu ina Mfumu Yesu me zonza na beto, sungula na bantangu yayi beto kele. Yandi Yesu me tuba: Beno kuvizuka bantima ya beno ve. Beno kulekila Nzambi kiminu, na beno kulekila munu kiminu. Amen. Bika beto kusambila lusambulu ya kintwadi. Se dieto dina mu mazulu, bika nkumbu aku yazituswa, bika kimfumu kiaku kiza, bika luzolo lwaku lwavangama va ntoto mpe bonso mu mazulu. Dia kweto kwa lumbu ka lumbu, tuvana lumbu ti. Tuyambudila mfuka zeto, bonso yeto mpe tuyambudi batuvwidi mfuka. Kututwalandi mu mpukumunu ko, kansi ututanina mu kwa yambi. Kadi kimfumu ni kiaku, ye lulendo, ye nkembo, mu mvu mia mvu mia mvu. Ameni. Bika beto kutambula lusakumunu ya Nzambi. Yandi kibeni Nzambi ya yenge katubieka longo mu nkadulu eto ya mvimba, mwela, mpeve ye nitu, bika biakebwa mu kondwa kwa lusembo, nate ye mvutukulu a Mfumu eto Yesu Kristo. Ameni. Amen.